Akehelo kedam, angtan kedam ke ilitum ili piso so che-o tekang pen, ilitum ko-an lone hadak idu kedo bang atam aje ko-an lone ilitum kedo. Lasi non jongsi lapuson avarsai ilitum choklem pulote ilitum bang atam aje ta longjok toji lapen ke ilitum mena income sitame. Kardom normally, welcome back my new video. La pini video abangke neli sai akam si nangpaklang lapen ke neli channel alongsi subscribe kelang pote subscribe ikpo pusi ning chethelo lapen pini video abangke kedamtang atumi tumi dik alom lam, phelangpi long alam, hur chodut alam aputhak tame sitame neli sitame ning duklo lapen neli sitame nangchetongdun un-edetlo. Neli sai do amatsi chetong thekthedetlo lapen ke hala kachesongvek abangpi bangphu bate anokbe atum aphan sitame chesongthe atum aphan sitame choro parpiklo lapen ke areng kesovek abangphu bangpi atum aphan sitame ning dukpiklo. Si mena Karbi akhei pu kachipu-an tame mane chetherak set ili Karbi atum lapu-anlo kesung ke. Lasi non ephrang sitame kesung ilitum kepho abangke ilitum thekpon longbomlo. Lasi la PGR VGR alongle abangke eviction vek nangji pu abangsi ilitum chesong thip nangpo, arjap thip nangpo. Lasi non ephrang sitame arjap thippo pusi la chesong songjapi songjapo atum sitame ning chethedunlo. Lasi pini video abangke neli la athek kapangthai abangsi neli paklangpon ikpo pen adhok atum dopik je akehelo kehelo kedam atum pente la mena pine kheti choklem pen non sonar phek cho-e bahan so cho-e pote ilitum kehelo ta chongdat nangne ladak ke bok tarai masi ilitum income abang dokokji non ta la arphek jongsi ador do pote ilitum ke penang atangka longji. Sitame chuning kedamtang aningkan abangke ador ave he. Sitame pining abangke puekthe aningkan abangsi dovur batvur sitame ador do aningkan pote lata penang ale thepik lasi ilitum angtan kedamji pu abangke ilitum mathathedet sita la mena havar mena Karbi Anglong sitame choklem chodam pote itum ilitum choreng un adhok atum ke business le choklem ta chok ba pine hanso kithi ba arphek kithi ba sok hidi ti lahei le tiki pote ilitum choreng un. Lasi adhok atum abidi ta kethekthe ba business keklem thekthe lapuson ta dopiklang lasi ilitum cheja cheja pon nangpo kosonsi keklem kedam ma lahei ta ilitum chethan chimun ponbom nangpo. Anke ilitum Karbi atum tame kereng avarsai abangke dak mansi chingthur ponbompo lasi akehelo kedam angtan kedam ke ilitum ili piso so che-o tekang pen ilitum ko-an lone hadak idu kedo bang atam aje ko-an lone ilitum kedo. Lasi non jongsi lapuson avarsai ilitum choklem pulote ilitum bang atam aje ta longjok toji lapen ke ilitum mena income sitame thepik. Lasi labangso kithi jongsi klem pote neli channel subscribe iknon lapen comment along arju tame kosonsi klem dam ning ma hanso punon ba birik punon arphek punon neli lapuson video ekai ta neli selamver lasi non ephrang sitame lapuson video thekpon longverji aphansi neli channel abang subscribe ik serakpo pusi ning chethelo non ephrang ta thekpon longverpo. Lasi non abangke rong isi erat jengtoi jengni ajeng hakoko ason mane ajeng jengtoi jengni dopikpik mati di. Lasi halapuson style abangsi non nelitum abangke klemponlo areng do. Lasi ajeng pensi chihuiponlo. Lapusonsi jongsi ilitum chihui toitoi pote mane dak abangke hajira ta cheponjok tolo. Mena ajeng pensi kam ta chunponpo hajira chepon pote dak menta khorot abangke dampo mati di. Lasi pulo don marli, video abang neli pading o-elo, lasi non phelangpi along birta ta karjulong pen nelitum ning dukpiklo la kedo-an arat pen sitame. Lasi la areng ahu keso atum aphan pusitame neli ning dukpik neli ekdom nekri sitame boring si do, lasi kethe keding atum aphan sitame choningrilo, labangso eviction alam aputhak abangke pa success serakji aphansi choningripon iklo. Lasi video abangke nanglangdun ikbomlo, la phek kechor abangke de ha. Young boy atum latum abangke jintak thuponlang tu. Jintak thuponlang la abangke tar aphanlo. Tar aphanlo jintak thuloklo. Laso chek abang jintak lengpo la tar aphan bupo. Loklo yo. Kapangcheng punon ne pan abangke. Lahai arphek arong lo don marli ho. Dak athak pano ke pan poni. Kang ave di ko. Kang ave. Pangthai tang ajo lo. Oh, lang lo. Ningkan isi along pen ilitum jongsi batai hini jongsi panun thek pote, arphek arong abang mepikpikpo, non, arphek nangchingjok ta. Ekdom mepikpikpo, lasi neli pu nangpaklang pamepo de ha. Hai pangthai tang lo jo. Hai pangthai tang lo. Parke chingjok mepikpikpo. Hai pangthai tang si lo. Oke, sai kangton lo. Pini video abang la-an si kangton lo. Lasi neli channel along si subscribe kelang pote subscribe ko pusi ning chethelo. Lasi pini abang nelitum sai kangton lo, penap abang pensi ako nelitum pangcheng pon thupo. Lasi dome thakme, kardom de hodam.